Good morning. Qanoq imaattuttut. Godmorgen. Godmorgen. Uploaderigaluarama suna tamarmi sequmiilluni. Naluara taama immaqa nuummukaruma aatsaat saqqummertariaqassaaq. Naa ullumikkut Uummannamut. Hej, Uummannamiippunga. Uummannamiinnikuunngilanga ukiukkut juullikkunni ukiut qulit tamatuma nalaani. Ullumikkut tallimanngorneq marlunngormalli tikippunga. Vlogginngilangaluunniit iluamik, tassali ilaqutserigaarama ilaquttakka kipinnikuullugit assorujuk. Qaammariarpat angallatilaarumaarpassi. Naluara qanoq annertutigisumik vloggerumaarnerlunga maani ilaquttakka pinerullugit maanngarama. Kisianni manna ineqarfipput nuanneqaaq, inimi attartorlu maaniippugut. Ajornaqaaq. Oqaasissakka naluakka. Massakkut håndbolderput. Håndbold malinnaaffigisarpisiuk? Illit Uummannaq qanoq igaajuk? Qissisimaarnaq. Qasuinnaavaleq. Qiiana. Aissa, issi. Kisianni tupigilaarpara nillinarnerunnginnama. Taamarsuaq aatsaat kiagullunga qiuleraangama ataatsikkut nillinartorujunngortarpunga. Kisianni taamanittut ingasatsiginngitsoq, ila taamani videolioraangama soorlu maannaluunniit ersittarpoq maanna, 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 maanna. Ila videoni ersittuaannarnikuupput, taamanittut ajornerpaaffiani massakkut. Taamarsuaq nillinanngilanga kisianni nillinarpunga, issi pinerullugu kiagullunga qiulerlunga ataatsikkoortikkaangakkit. Uummannaq assaa qummukajaat ammukajaat. Qummukajaat ammukajaat kiagunnat nuannit. Takorloornikuusakka ungasissorujuit qalittuaranngorsimapput. Aaliluunniit siullermik ungasigaarmat pisukkusuttarnikuunngisakka massakkut qanittuaraat. Ima ullup tulliani assut takoqqissuugut ima ila qanormaa, takornaajunnaammeriaruma, Uummannaq takutilaarumaarpara, Uummannaq qaqqarsuaq kusanartorujuk, immaqa ilassi takunikuunngilaq imaluunniit tamassi nalunngilarsi ammartagaqarama Nissebandikkut. Nå, nalukujullugu qanoq oqalussanerlunga vloggernikuunnginnama vloggerniaannarlunga ikeriasaarpara. Tulliani aasiit takuss. Imaluunniit naanngikkaluarpoq. Aqagu immiusseqqileruma takuss. Peroriartorfiga illu una alianaak. En, to, tre. Isersimasuinnaq isersimanngitsoqaraangat makitseqqittarpita. Makitsineq ingerlatilerparput. Normut pingasut, Tuborgimi pingasut makissuagut. Taava isersimanngippat makitaagaluartoq allamik makitseqqissuugut. Taava makinneqarpoq siulleq. Rudolf Nielsen, 263. Hans Peter Sigurdsen.